Вспоминать о ветеранах раз в год, а в остальное время лишать их обещанных государством льгот и средств к существованию – это цинизм. Такое мнение на своей странице в Facebook выразил лидер социал-демократической партии Сергей Каплин. Он намерен обратиться в Европейский суд по правам человека, ООН и другие международные институции, чтобы получить правовую оценку действий предыдущего правительства и признать их геноцидом. Подобные требования ранее уже направлялись Каплиным в украинские суды, но реакции никак. Такой, как утверждает депутат, поэтому он решил подать иски на Кабмин Яценюка в международные инстанции. Яценюк, очолюючи фактично політичну еліту і уряд України, провадив політику знищення класу пенсіонерів і ветеранів. Ми будемо вимагати покарання всіх без винятку членів команди Яценюка. Були початі провадження відповідно до норм міжнародного права стосовно їхньої корупційної діяльності. Вкрадені гроші були повернуті, а члени його команди і він як керівник понесли кримінальну відповідальність.